Tere noored! Minu nimi on Jaak Juske ja olen olnud aastaid ajalooõpetaja Eesti kõige vanemas järjestegutsevas koolis Gustav Adolfi gümnaasiumis. Kuni aastal 2019 juunikuus sai minust Eesti Vabariigi Riigikogu liige. Head noored sõbrad, minu selja taha jääb Eesti Vabariigi üks olulisemaid hooneid. Toompea loss, mis tegelikult koosneb mitmest eri ajastul ehitatud majast. Ja mis on kõige muidugi olulisem, et Toompea lossis täna siis teeb oma tööd ja tegutseb Eesti Vabariigi Riigikogu, meie seadusandlik võim. Ma kutsun teid täna avastama Toompea lossi ja muidugi Riigikogu tegemisi, et millega ikkagi need 101 Riigikogu liiget, keda on siia valinud meie kõrgem võim ehk Eesti rahvas, millega nad ikkagi siin hommikust õhtuni tegelevad. Lähme! Oleme Toompea lossi valges saalis. See on üldse selle Riigikogu kompleksi üks ilusamaid kohti ja on siis selle Katariina teise aegse kubermangu valitsuse hoone selline peasaal. Ja tegelikult see saal ei olnudki algselt niivõrd valge, vaid ta oli hoopis kirjum, siin olid seintel kaunid dekoorid, mis olid pärit siis Katariina teise ajas, kui siis arhitekt Johan Schultzi projekti järgi seda hoonet ehitati. Ja nüüd sellel valgel saalil on rääkida mitu väga olulist lugu Eesti Vabariigi sünniloos. Võib öelda, et siin on paljuski pandud nagu nurgakivi Eesti riigile. Kõigepealt on oluline kuupäev uue kalendri järgi 28. november aasta 1917. Kus siis siin Toompea lossi valges saalis kogunes Eesti maapäev, mida võib pidada nüüdseks meie eelparlamendiks. Ja maapäeva auväärt liikmed võtsid siis selle kuupäeval ehk 28. november aasta 17 siin vastu siis otsuse, ajaloolise otsuse, millega Eesti maapäev kuulutas ennast kõrgema võimu kandjaks Eestimaal. Ja seda maapäeva otsust on peetud nagu selliseks meie eel iseseisvus manifestiks, et me ei olnud veel päris oma riik, aga me olime ennast Venemaast lahti sidumas ja esimest korda tõesti ajaloos ütles Eesti rahvas, et me tahame olla omal maal peremehed, tahame oma saatuse ise enda kätte võtta. Ja et kui me mõtleme siis sellest maapäeva otsusest ja tõesti ainult veel mõni kuu siis lõpliku iseseisvuse välja kuulutamiseni. Nüüd teine oluline episood siis Eesti ajaloos, mis seondub valge saaliga, viib meid just asutava kogu töösse, et asutav kogu alustas oma tööd, nagu me rääkisime kevadel 1919 Estonias, aga siis jätkati siin Toompea valges saalis, sest toona veel Riigikogu hoonet ei olnud ja siia saali pidi siis ära mahtuma 120 asutava kogu liiget. Ja asutav kogu tegi ju muidugi teiste oluliste otsuste kõrval võib-olla kaks kõige olulisemat. Oktoobrist 1919 võeti vastu siis asutava kogu poolt maaseadus, millega siis mõisamaad riigistati. Ja see oli toona ülioluline ja väga oodatud otsus, sest käis ju veel vabadussõda. Ja nüüd pärast siis maaseadust need Eesti mehed ja ka naised võitlesid nüüd oma enda maa eest, mitte enam Balti-Saksa parunite maa eest. Ja kõige muidugi tähtsam otsus, milleks üldse asutav kogu ju sai valitud, oli siis vastu võtta, koostada Eesti Vabariigile tema esimene põhiseadus ja 15. juunil 1920 siin samas siis see põhiseadus ka vastu sai võetud, siis võis asutav kogu laiali minna ja algab juba siis Riigikogu ajastu. Ja nüüd, kui 1920 siis lõpus toimuvad Riigikogu valimised, siis esimene parlament koguneb, siis toona siin Toompea lossis ja ka tegelikult väga-väga pikalt hiljem
olid lisaks parlamendile, riigikogule ka vabariigi valitsus. Ja just nimelt siin Valges saalis on läbi aastakümnete toimunud siis Eesti vabariigi täidesaatva võimu ehk valitsuse istungid. Siin oli selline kolmest tiivas koosnev suur puust laud, mille ääres siis keskel istus peaminister ja ümber siis ministrid, valitsuse liikmed ja siin siis täidesaatev võim oma tööd tegi, aga selgelt läks siin Toompea lossis, kus nagu tundub ruumi päris palju olevat, palju hooneid, läks kitsaks ja aastal 2001 siis tehti korda Toompea vanas aadlilinnas siis Stenbocki maja ja riigikantselei koos vabariigi valitsusega siis kolis sinna Stenbocki majja ja siis ei kogu Toompea loss riigikogu päralt. Ja nüüd, kui siin enam valitsusistungid ei peeta, on see selline riigikogu siis sellise pidulike ürituste päralt ja saab siis meenutada selle saali väärikat lugu. Nii, oleme jõudnud riigikogu keskfraktsiooni koosoleku tuppa, sest need siis erakonnad, kes on valimistel kandideerinud ja kelle liikmed on pääsenud riigikokku, siis selle erakonna riigikogu liikmed moodustavad oma erakonna fraktsiooni. Siis riigikogus ja viimastel valimistel siis 2019 märtsikuus pääses tänasesse riigikogu koosseisu 5 erakonda, kes siis ongi moodustanud kokku 5 tänast riigikogu fraktsiooni. Ja need fraktsioonid omakorda jagunevad sellisesse 2 leeri. On need erakonnad, kes on parasjagu võimul, kes on siis moodustanud võimuliidu ehk koalitsiooni ja on siis need fraktsioonid, kes on vastasleer, kelle eesmärk on hoida võimuliidul silma peal ja need erakonnad moodustavad siis oppositsiooni. Ja sõna parlament tulebki prantsus keeles sõnas parler, mis tähendab rääkimist. Nii et siin riigikogus, kus me täna käime, toimubki selline pidev heas mõttes sõnasõda siis selle oppositsiooni ja koalitsiooni vahel. Ja tänases siis riigikogus sellesse võimuliitu koalitsiooni kuuluvad siis meil 3 erakonda. Kõige suurem ongi nendes siis keskfraktsioon, kellele kuulub ka täna valitsusjuhi peaministri positsioon. Ja koos siis keskerakonnaga on meil koalitsioonis ehk võimul täna konservatiivne rahvaerakond ja erakond Isama. Nemad on siis koalitsiooniparteid või fraktsioonid. Ja vastasleer on kõige suurem, siis oppositsioonipartei on Reformierakond ja väiksem siis partner on sotsiaaldemokraatlik erakond ja selle erakonna fraktsioon. Aga nüüd, kui me oleme näinud ära, mis uhkes vanas saalis peab koosolekut, siis tänane kõige võib-olla olulisem fraktsioon, ehk peaministri fraktsioon, keskfraktsioon, siis on aeg liikuda külla ühele oppositsioonifraktsioonile. Selle laua taga peab oma fraktsiooni koosolekuid sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon, mis on 10-liikmeline selline üpris väike oppositsioonifraktsioon. Nagu me rääkisime, siis oppositsiooni või vastasleeri peamine ülesanne ongi hoida silm peal siis valitsuse ja valitsuserakondade ehk siis koalitsiooni tegemistel. Võib-olla on ka see õige koht, kus üldse ära rääkida, milline on riigikogu täpne töökorraldus, niisugune töögraafik. Sest oluline on see, et riigikogu liikmetel, kes on rahva poolt valitud, on rahva esindajad, nagu otseselt sellist puhkusaega ei olegi. Et nagu ametlikult tuleb kogu aeg tööl olla, mis muidugi ei tähenda, et võib vahepeal ka puhata, aga siia Toompea lossi tuleb tulla kokku siis iga kuu 3 nädalal. Ja see graafikud ongi sellised, et esmaspäevast 4-päevani on siis siin Toompea lossis erinevad koosolekud. On kõigepealt fraktsiooni nõupidamised, riigikogus on meil komissionid, millest me räägime, on komissioni koosolekud ja siis on riigikogu täiskogu istungid selles suures saalis, kus siis lõplikult seadusi vastu võetakse või mõnikord ka tagasi lükatakse. Et need siis koosolekud on esmaspäevast 4-päevani ja niimoodi 3 nädalat jutti. Ja iga 4. nädal
on siit Riigikogu hoonest nagu vaba. Ja lisaks ka veel iga nädal reedene päev. Ja need Riigikogu tööst vabad reeded ja nädalad pole mitte selleks, et Riigikogu liikmed saaksid puhata, vaid selleks, et nad saaksid oma valijatega suhelda. Et ei kaoks ära kontakt siis Toompea saadikute ja Eesti rahva vahel, seda enam, et väga suur hulk nendest 101 Riigikogu liikmest on valitud üle Eesti ja elavad tegelikult Tallinnast väga kaugel, ainult käivad siis Riigikogu päevadel siin Tallinnas tööl. Et nende kontakt oma valimisringkondade ja inimestega üle Eesti ära ei kaoks, ongi siis need Riigikogu nagu tööst vabad päevad, et oleks aega valijatega suhelda. Et selline on nagu kokkuvõtvalt see Riigikogu töökorraldus. Oleme siis jõudnud Riigikogu istungite saali või suurde saali, kus siis nagu me rääkisime, neljal päeval nädalas, esmaspäevas neljapäevane siis toimuvad Riigikogu täiskogu istungid. Ja siin siis lõplikult tehakse ka otsus, kas ühes seaduseelnõus saab seadus, mis on kõigi jaoks kohustuslik täitmiseks, või juhtub ka seda, et see eelnõu ei leia piisavalt hääli ja peab ootama siis võib-olla järgmist korda, et saada kunagi seaduseks. Aga lisaks nendele istungitele siis igal esmaspäeval pärast istungi lõppu on ka veel Riigikogu vaba mikrofon, kus siis saavad saadikud minna Riigikogu kõnepulti ja rääkida ükskõik mis teemal, mis neil parasjagu südamel on, mis nende jaoks oluline on, vaba mikrofon. Ja igal kolmapäeval on siis ka paar tundi Riigikogu infotund, kus siis seal valitsuse loosis istuvad siis kas peaminister või ministrid ja vastavad siis Riigikogu liikmete küsimustele nendel teemadel, mis siis parasjagu Eestis või maailmas aktuaalsed on, et milline on valitsuse seisukoht ühes või teises küsimuses. Ja see on infotund. Nüüd juba alates Prantsuse revolutsioonist 18. lõpp jaotatakse siis erakonna maastiku või parteide maastiku. Kaheks on vasakpoolsed parteid ja on parempoolsed parteid. Ja see jaotus vasak parem tulebki siis selles Prantsuse revolutsiooni aegsest siis Prantsusma parlamendist, kus siis selle parlamendi esimehe positsioonist ta vaatas saali poole ja siis need parteid, kes olid temast vasakul, kes tahtsid, et oleks nagu, et revolutsioon jätkuks, neid hakati kutsuma siis vasapooseteks. Ja paremale jäid siis nagu need erakonnad, kes pigem nagu toetasid olemasolevat riigikorda või olid selliste kiirete muutuste vastu. Et kuigi see erakondade poliitika on muidugi muutunud väga palju selle kahe sajandiga, siis see jaotus vasak parempoolne on väga paljudes maailma parlamentides säilinud. Ja ka Eestis, siis ka Eesti riigikogus, kui me vaatame seda saali üldse, see saal tegelikult ju meenutab sellist kooliklassi, mis jällegi on maailmas üpris erakordne. Et võib-olla on ainult pilte teistest maailma parlamentides, kus see saal on pigem, on niisugune poolkaares siis sellised pingiread, mis veel ka tihti tõusevad kõrgemale. Et hoopis teine lahendus. Aga meie Riigikogu saal siis sajande eest rajati sellisel kooliklassi põhimõttel, et on nagu ees oleks nagu õpetaja, ja siin istuvad siis need 101 saadikut. Ja ka meil siis vasapoolsed parteid vasakul ja parempoolse ilmavaate toetajad, siis konservatiivsemad erakonnad istuvad siis paremal pool. Nüüd, siin siis istub opositsiooni erakond, sotsiaaldemokraatliku erakonna fraktsioon, mille liige ma ka ise olen, et minu töökoht ongi siin. Need Riigikogu liikme toolid tunduvad üksed päris suured, aga ega siin nagu pikalt istuda väga, väga mõnus ei ole. Aga võib ka muidugi vahepeal käia jalutamas natuke ennast sirutada. Nüüd iga Riigikogu liikmel on ees hääletuspult. Kõigepealt on siin juba sees varakult selline hääletuskaart, lükkad selle lõplikult sügavale sisse, oled ennast kohale registreerinud. Ja on mikrofon ja siin ka väike ekraan, kus siis saab ennast registreerida kas kõned pidama seal puldist, võib koha pealt sõna võtta ja muidugi ka küsimus esitada ja muidugi siis ka see hääletusfunktsioon, puhtetundlik ekraan ja kui on siis seaduseelnõu või ka mõne otsuse lõpphääletus,
siis saadki olla poolt, ehk vajutad rohelist, opositsioon, vastasleer on tihti kriitiline, on vastu, vajutab punast, aga võib olla ka niimoodi, et see seaduseelnõus on midagi, mis sulle meeldib ja midagi, mis ei meeldi. Siis sa pead erapooletuks, ehk vajutada kollast klaffi ja tegelikult on ka meil neljas võimalus. Et sa võid olla küll istungil kohal, aga sa ei hääleta, ehk sa ei võta positsiooni. Et ka selline valik on tegelikult Riigikogu liikmetel olemas. Nii et siin istuvad siis sotsiaaldemokraadid. Siit edasi tuleb siis keskfraktsioon või keskerakonna fraktsioon, kes on täna siis valitsuse juhtpartei, kelle kuulub peaministri koht. Neid on sinna paar rida. Siis tuleb kõige suurem opositsioonifraktsioon, Reformierakonna fraktsioon ja oleme juba liikunud siia paremale poole on ju, siin on siis sellegi kaks võimuliidu parteid, koalitsiooniparteid, erakond Isamaa ja kõige siis paremal on Eesti konservatiivne rahvaerakond, ehk EKRE, nagu seda rahvas tunneb. Võtta, et selline jaotus. Lisaks sellele on Riigikogu saalis veel palju kasugused rõdusid ja istekohti. Meie Riigikogu on väga avatud parlament maailma kontekstis. Et põhimõtteliselt iga kodanik võib tulla läbi vald politsevalve ja suunatakse siis külaliste rõdudele, kus siis saab istungit vaadata ja me oleme ikkagi ka ju digiriik, et loomulikult kõiki istungeid kantakse onlainis üle, saab ka muidugi järgi vaadata ja mis on põnev, igast istungit tehakse sõnasõnaline stenogramm. Nii et tulevikus, kes hakkab näiteks uurima Riigikogu tööd, et oletame mingisugune oluline küsimus seaduseelnu, et mida keegi täpselt arvas, kuidas ta hääletas, see kõik on ajaloo jaoks ilusasti sõnasõnalt kirja pandud. Siia üles jäävad veel kaks väiksemat rõdu, kus saab teha siis istungitest raadio ja teleülekandeid ja keskel jääb suur ekraan, kus saab siis näha, millist seaduseelnu parasjagu menetletakse, milline on kõnede sõnavõttude järjekord ja siia ilmub siis ka hääletustulemus, sest absoluutne enamus Riigikogu hääletustest on avalikud, et kõik saavad näha, kuidas nende rahvasaadik täpselt hääletas. Siis oluline muidugi on presidendi loos, et on hea tava, et kui pärast pikemat suvepausi septembrikuus tavaliselt Riigikogu koguneb, siis Riigikogu istungjärgu avaistungi avab vabariigi president, peab ka sealt puldist kõne. Ja muidugi väga tähtis laud on Riigikogu siis esimehe laud, siin kõrval istuvad tema abilised ja siis selles auväärt toolis istub Riigikogu spiiker, ehk siis Riigikogu esimees. Mõnikord võib juhtuda, et tekib selline sumin või lärm saalis, siis ta saab kella lasta ja kutsuda oma kolleege korrale, et palun vaikust, austame üksteist. Ja kui on algab hääletus või ja kui on ka hääletuse tulemus teada, siis see kinnitatakse haamri löögiga. On vastu võetud, aga mõnikord ka seadus tagasi lükatud. Järgmine oluline loos on valitsuse loos. Selles toolis istub Eesti Vabariigi peaminister, kui tal on siis asja Riigikokku ja päris tihti on, sest valitsuse, Vabariigi valitsuse meie täidesaate võimu tööandja on Riigikogu, et valitsus allub parlamendile ja parlamendi enamus siis annab volitused valitsus moodustada meie peaministrile ja kinnitab ka siis nii-öelda on valitsuse volitused. Ja kui valitsus tööga hakkama ei saa, siis võib ka juhtuda, et Riigikogu on sunnitud siis peaministrile või valitsusele või ka mõnele ministrile avaldama umbusaldust. Kui avaldatakse umbusaldust mõnele ministrile, valitsuse liikmetele, siis parlamendi poolt, siis lahkub see minister, aga valitsus jääb ametisse. Aga kui avaldatakse umbusaldust tervele valitsusele või peaministrile, siis tuleb sellel ametis oleval valitsuse tagasi astuda ja algab uue valitsuse moodustamise protsess. Aga tõepoolest meil on siis üldjuhul enamus valitsused Eestis, kus siis see ametis olev peaminister oma meeskonnaga omab Riigikogu enamuse siis toetust. Ja kui me rääkisime seda enamust, kes võimul on, kutsutakse koalitsiooniks. Aga võib olla ka vähemusvalitsus, kus valitsus on ametis, aga tal ei ole tegelikult siis enamus ehk 51 ja rohkema saadiku toetust.
aga Eestis on olnud valdavalt enamusvalitsused, aga ka mõned vähemusvalitsused. Ja siin siis istuvad valitsuse liikmed, ehk ministrid, kes siis kannavad oma tööst näiteks kas selles samas infotunnis aru või kaitsevad siit puldis siis eelnõusid, mis on oluline, et seadusi saab vastu võtta Eesti Vabariigis ainult Riigikogu. Et meie seadusandlik võim on Riigikogu. Mitte keegi teine ei saa seadusi vastu võtta. Aga seadus eelnõusid, siis neid kavandeid koostada, seal juba ring suurem. Loomulikult kõikide Riigikogu liikmetel, kõikide Riigikogu komissionidel, fraktsioonidel on õigus algatada seadus eelnõusid. Aga suurem enamus eelnõusid tuleb hoopis meie täidesaatud võimud, Vabariigi valitsuselt, ministeriumidelt. Ja siis, eks ole, algab see siis menetlusring parlamendis, iga eelnõu, kas ta tuleb siit majast või tuleb Stenbocki majast valitsusest, peab siis läbima arutelu ringi Riigikogu komissionides. Ja siis, kui komission alles oma lõppotsuse teinud, siis ta tuleb suurde saali, kus siis tavaliselt on seadus eelnõul kolm lugemist, kolm korda peab siin saalis käima. Ja alles siis, võib-olla vahepeal on tehtud ka ridamis näiteks parandusettepanekud, muudatusettepanekud, siis Riigikogu enamus otsustab, kas see konkreetne eelnõu on ta tulnud siit või valitsusest, saab siis seaduseks või mitte. Aga kuna ikkagi, eks ole, valitsusliit on pannud ametisse valitsuse, siis absoluutne enamus valitsuse poolt tulevaid eelnõud, need saavad ka lõpuks ikkagi seadusena siis vastu võetud. Aga ilma parlamendita mitte ükski seadus Eestis ei sünni ja nüüd, kui see seadus on vastu võetud, siis ja kui ta on jõusse astunud, siis ongi valitsuse roll jällegi, mis on nüüd täidesaatev võim, viiagi see seadus täide ja tagada, et seda seadus ka tõesti üle Eesti täidetakse. Ja kui me oleme aktiivsed kodanikud, siis on ka oluline seadusi tunda ja neid täita, sest seaduse mitte tundmine ei vabasta vastutusest. Nüüd mina olen jõudnud Riigikogu kõnepulti, et kõikide seaduseelnõude otsusta arutelu ajal siis käivad siin pidamas kõnesid ja oma seisukohti tutvustamas nii valitsuse liikmed kui ka otsa loomulikult Riigikogu liikmed. Ja kuigi tundub, et sa suhtled oma kolleegidega siin Riigikogus, siis on väga hästi öeldud, et olles Riigikogu kõnepuldis, sa tegelikult vaatad otsa kogu Eesti rahvale, kogu sellele kõrgemale võimule, et see kõne, mis sa siit pead, sa pead arvestama, et seda tegelikult läbi kõigi nende kas või telekanalite, online meedia, online kanalite jälgib kogu Eesti riike rahvas, et sa suhted kogu Eestiga siit. Väga suur osa Riigikogu tööst tehakse ära Riigikogu komissionides. Komissione on Riigikogus kahte liiki. On alalised komissionid, mis on kogu aeg olemas, ja on ajutised komissionid, mida saab siis Riigikogu oma otsusega moodustada kindla ülesande ja kindla tähtajaga. Aga need siis alalised komissionid, neid on 11 tükki. Ja nad tegelikult katavad kõik olulised riigielu küsimused. Näiteks on meil parlamendis õiguskomission, maaelukomission, väga tähtis on rahanduskomission, kuna kõik otsused lõpuks on rahaga, eelarvega seotud, on väliskomission, on näiteks riigikaitsekomission, mille liige ma ise olen, on kultuurikomission, mis arutab ka kõiki hariduse ja koolidega seotud küsimusi. Ja meie oleme tulnud teiega niisugusesse komissioni nagu põhiseaduskomission, sest meie riigi alusseadus on Eesti Vabariigi põhiseadus. Kõik ülejäänud seadused, mida parlament vastu võtab, iga päev võtab vastu, peavad olema selle alusseaduse põhiseadusega kooskõlas. Ei tohi olla vastuolu. Eesti riigil on oma enam kui sajandi pikkuse ajaloo jooksul olnud päris mitu põhiseadust. Aga selle uue iseseisvuse aja jooksul on kogu aeg kehtinud üks põhiseadus, mille Eesti rahvas võttis rahvahääletusele vastu suvel 1992, ehk mõni aeg pärast oma riigi taastamist. Ja see põhiseadus on meid väga hästi teeninud, on väga hästi vastu pidanud. Et jah, need riigiliikmed, mehed ja naised, kes siis kuuluvad põhiseaduskomissioni,
peavadki vaatama siis, et ei oleks vastuolu põhiseadusega ja arutama kahtlemata ka teisi selliseid riigielu tähtsaid küsimusi, sest ega komisjonid kahtlemata tegelevad selle konkreetse teemaga, mis juba kajastub selle komisjoni pealkirjas nimetuses, aga lisaks nendele seaduseelnõudele, mida siis Riigikogu juhatus ühte või teise komisjoni suunab, võivad nad arutada ka kõiki teisi siis küsimusi, mis Eestis või maailmas selle komisjoni temaatikaga siis kõige paremini või otseselt haakuvad. Nii et jah, et suur töö tehakse ära komisjonides ja mitte ükski seaduseelnõu ei jõua ennem suurde saali hääletusele, kui teda pole kõigepealt läbi arutatud siis komisjonides. Ja kuna seadustel on kas kaks või lausa kolm lugemist, siis ka need seaduseelnõud käivad komisjonidest mitu korda läbi. Komisjonis saab ole teha ka muudatusettepanekuid ja kui, nagu me rääkisime, kui suur osa seaduseelnõudest tuleb valitsusest, siis Riigikogu liikmetel on õigus teha ka kõikidesse valitsuse seaduseelnõudesse muudatusettepanekuid, mis muidugi kõigepealt ka läbi hääletatakse komisjonis ja ka hiljem saalis, kui vaja on. Ja need siis muudatusettepanekud, mis leiavad rohkem poolt kui vastuhääli, saavad ka sinna seaduseelnõusse sisse kirjutatud. Nii et Riigikogul on väga oluline just see nüüd seadusloome töö, mis tähendab mitte ainult seaduseelnõude koostamist, vaid ka nende menetlemist, täiendamist ja parandamist. Et kõik oleks kõige paremas korras. Aga mis on oluline? Et kuigi seadused võtab vastu lõpuks Riigikogu, siis on meil veel üks oluline selline järelvalve filter, enne kui selle seadus nagu lõplikult jõustub. Ja see on meie vabariigi president. Et Eestis on küll võim parlamendi käes, me oleme parlamentaarne demokraatia, aga meie riigi peal presidendil on ka rida ülesandeid ja üks olulisemaid on just nimelt vaadata üle see, et Riigikogu ei teeks praaki. Sest ikkagi lõpuks ka siin on inimesed, ka siin võib juhtuda vigu, ja president vaatab siis kõik Riigikogu poolt vastuvõtud seadused üle, et kas on vastuolu meie põhiseadusega või ole. Üldjuhul ei ole, ta kuulutab selle välja, see seadus peab ilmu veel riigi teatajas ja siis ta hakkab kehtima. Ehk tehakse kõigile nagu teatavaks. On. Aga võib tekkida ka see olukord, kus president näeb mõnda vastuolu ja siis ta teeb ettepaneku parlamendile see vastuolu põhiseadusega kõrvaldada, mida mõnikord ka parlament teeb, aga mõnikord seda üksmeelt ei leita presidendi parlamendi vahel, tekib vaidlus ja siis president lõpuks pöördub Riigikohtu poole, meie kõige kõrgema kohtu poole ja siis see Riigikohus Tartus otsustab, kas on selle seaduse puhul vastuolu või mitte. See seadus, mis on vastuolus põhiseadusega, ei saa jõustuda. Oi, nüüd me oleme ühes väga põnevas ja salajases ruumis, mis asub Riigikogu saali allkeldris. Siia pääseb läbi mitme väga paksu rauast ukse ja siin hoitakse Eesti Vabariigi saladusi. Okei, see oli muidugi väike liialdus, aga siin on tõesti hoiun meie riikluse reliikviad. Siin riiulitel te näete neid sinimustvalged riigilippe, mis on siis lehvinud Pika Hermanni tuules. Tuletame meelde, et siis meie riigilipp Hermanni tornis ei lehvi mitte kogu aeg, vaid ta heisatakse siis Eesti hümni helide saatel igal hommikul siis, kui tõuseb päike, aga mitte varem kui kell 7. Ja langetatakse siis mu isamaa minu arm helide saatel siis, kui päike loojub. Ja on üks erand, on üks ööpäev, kus lipp on ka siis öösiti tornis lehvimas. See on muidugi võidupüha vastu jaanipäeva. Aga need lipud, mis siin tornis siis on lehvinud, kõige tähtsamas tornis, neid ei hävitata. Sest selge on see, et kuna meil ikka nüüd põhjamaa, suured tormid ja tuuled, need lipud siin väga kaua vastu ei pea. Ja kõik need lipud, kui nad on siis juba piisavalt hakanud narmendama otsadest, võetakse ilusasti maha, tehakse lipuvabrikus korda, pakitakse, pannakse info juurde. Siin näiteks üks lip, mis on tõmmatud siis Pika Hermanni torni, heisatud esimest korda 24. veebruar, siin peidus on aasta 2016 ja me näeme, et siis peaaegu täpselt 2 kuud hiljem on ta siis võetud maha, ilusasti ära pakitud, pandud peale number, see 147 näiteks. Ja
mis nende lippudega peale hakatakse? Et neid lippe siis kingitakse ainult Riigikogu juhatuse otsusel ja siiamaani on need siis saanud meie olümpiavõitjad, endised Riigikogu esimehed ja siis eraldi lipp on ka kingitud 20. augusti klubile, mis siis liidab neid ülemnõukogu saadikud, kes aastal 1991 siis taastasid Eesti iseseisvuse. Esimene Riigikogu kogunes detsembrikuus 1920 ja siin koridori peal on seina peale pantud siis nende Eesti riigi ajaloos oluliste meeste pildid, portreed, kes siis meie esimesel iseseisvusajal olid Riigikogu spiikrid ehk Riigikogu esimehed. Ja kuni siis Nõukogude okupatsiooni 1940 jõudis Eesti rahvas kõrgem võim valida kokku 6 Riigikogu koosseisu. Aga siis Riigikogu järjepidevus katkes, tulid karmid okupatsiooni aastakümned. Saksa ja Nõukogude okupatsiooni ajal Riigikogu ei olnud olemas, sest polnud Eesti riiki olemas. Ja Nõukogude pika okupatsiooni ajal siis siin majas pidas oma istungeid Eesti NSV ülemnõukogu, mis oli selline nuku parlament, mille tegelikult reaalselt võimu ei olnud. Kuni siis algab laulev revolutsioon 1988 ja korraga siis toonasel ülemnõukogul tekib ka selline niuke reaalne võim. Ja 1990 kevadel juba peaaegu täieliselt vabadel valimistel valitakse siis toonane viimane ülemnõukogu koosseis, kes siis ka augustis 1991 Ülo Nugise juhtimisel taastab siis Eesti Vabariigi õigusliku järjepidevuse alusel ja algab ka siis taastatud Eesti riigi põhiseaduse koostamine, tuleb kokku põhiseaduslik assamblee ja suvel 1992 pannakse siis valmis saanud põhiseaduse eelnõu rahvahääletusele ja muidugi võimse enamusega saab siis see ka rahva poolt, kõrgema võimu poolt heaks kiidetud ja niimoodi septembris 1992 toimuvad siis esimesed pärassõjaaegsed Riigikogu valimised ja kui me rääkisime, et ennem sõda valiti 6 koosseisu, siis see aastal 1992 siis valitud Riigikogu oli oma arvult 7. Ja täna on meil juba Eesti riiki olnud varsti 30 aastat, nii et on valitud siis või saanud valida õnneks veel väga mitmed koosseisud ja siin me siis näeme ka nende siis nüüd uue Eesti iseseisvusperioodi Riigikogu spiikrite auvert esimeeste ja ka ühe esinaise siis portreesid. Tänase Riigikogu spiikri esimehe pilti siin veel ei ole, see tuleb siis, kui tema ametiaeg läbi saab ja siin koridori peal veel ruumi on, et loodame, et Eesti riik kestab igavesti.